Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna bahan PA Morianta tanggal 5 seh tanggal 11 Juni, erpalasken Ulangen 24 ayat 7. Ise si nculik temanna sapih-sapih bangsa Israel, jenari ijadikenna budakna ntah idayakenna jadi budak la banci la iukum mate. Alu bage ibersihkenndu me kejahaten si bagenda. Enda jelas, ya. Jelas enda isingetken i bas Kitab Ulangen 24 ayat 7 enda, makana arah undang-undang bangsa Israel enda iajuk kita gelahna banci min mpebelin biak si ergan. Jadi, arah undang-undang erpalasken Ulangen 24 ayat 7, i jenda nuriken kerna i bas undang-undang bangsa Israel, iajuk me kalak Israel paksa si e guna banci mpebelin biak si ergan. Bage pe kita genduari selaku Moria, mari dage sipebelin biak si ergan i tengah-tengah kegeluhenta. Tanpa melihat latar belakang seseorang, pendidikannya, kedudukannya, biarlah kita saling menghargai satu dengan yang lainnya. Janah seterusken pe jenda isingetken man banta, makana temata e me kap ngergai teman. Jadi ngergai teman enda menghormati temanta. Bicara mbue pe kekurangan temanta e pasti ada kelebihanna. E maka marilah kita hidup saling menghargai. Kita nge lebe harus ngasup ngergai temanta, maka temanta e ka pe kari ngasup ngergai kita. Jadi, uga ninta banci ia kita ngergaken temanta, i jenda kita harus lit biak si meteruk rukur. Adi kita nggeluh i bas kiniteruken rukur, otomatis kita ngasup ngergai temanta, bage pe ngergai sapih-sapih kita manusia, ise pe ia. Ntah lebih rendah pe kedudukenna sang kita, lebih susah pe geluhna, ngasup kita saling isi ergan. Sebab engkai, sebab kita enda e me kap sesama manusia. E makana uga pe kita hebatna, sada paksa kita pasti membutuhkan bantuan orang lain. Janah uga pe kita susahna atau lemahna, kita juga pasti berguna bagi orang lain. Jadi jenda tujunna e me kap dua, si pemena meteh maka trafficking lit i bas undang-undang Israel. Jadi, i bas undang-undang Israel enda jelas isingetken makana sangat dilarang menculik teman bage pe ndayaken teman jadi budak, ya. Jadi, enda ningetkenca man banta pe, makana Dibata labo erngena ate nandangi kalak si ngelakoken trafficking enda. Subuk mbarenda bage pe genduari. Kalak si ngelakoken trafficking enda la ngena ate Dibata. Si peduaken, ula jadi pelaku trafficking i bas kegeluhenta. Jadi, isingetken man banta labo saja undang-undang enda man kalak Israel, tapi man banta pe, selaku Moria zaman genduari enda, ola kita jadi pelaku trafficking bas kegeluhen. Oke, mungkin kita la ndayaken temanta me bage, tapi rusur ka nge enda mon-mon la sisadari, sidayaken nama baik temanta. Kita engka ndunde merhat gawah-gawah me bage, siajak umpamana teh ise, ya nak gawah-gawah min kita, merhat kal nande si anuah gawah-gawah ndu. E maka sigawah-gawahken ia nak, padahal kita nde si merhat. I je pe kita enggo termasuk kita ndayaken temanta. E maka i bas paksa enda isingetken man banta, ola nai rusur sibaba nama kalak demi kepuasan kita. Ntah kuja-kuja kita umpamana, ntah kita memerluken bantuan me bage, isikataken mis, "Ih, aku dendu bage kal hubungenku ras si anuah ndai." Maka si anuah ndai nge nderuksa bage saja nindu kari, pasti kami sampatina. "Aku bage kal hubungenku ras." Jadi, padahal labo nde lit temanta ndai ngatakenca bagi si lakoken kita me bage. Jadi, ola min kita ndayaken gelar temanta. Nah, umpamana ntah merhat kita nukur baju me bage, la isenta umpamana enda, "Ih, o nak, tehndu nande si anuah merhat kal ia nukur baju si bage-bage nak, la isenna." E maka, tukurndulah bajuna, "Bere ka aku pe." Berarti kita i je enggo si dayaken gelar temanta ndai me bage, padahal temanta ndai sendiri la mengeluh, tapi kita sendiri mbaba-mbabasa masalah e. Jadi i jenda me si man banta, maksudna i jenda menjual teman ini labo ndayaken daging kula enda jadi budak, bagi si yang berlaku bagi bangsa Israel paksa si e, ndayaken manusia secara utuh jadi budak. La e, tapi zaman genduari enda lebih modern ia, ndayaken nama teman enda pe situhuna sangat berbahaya. Maka ola kal rusur sibaba-baba nama temanta demi kepuasan kita. Ntah kai-kai kari perlu bage, ih, nina pe ndai, nande si anu bage nge ninta, padahal labo nde lit bage nande si anu ndai bage. Jadi, la perlu kita membawa nama-nama orang lain demi kepuasan hidup kita, demi kepuasan hati kita. Jadi, kita kin si butuh, kita kin si perlu, ya kataken kita. Tidak perlu kita melibatkan nama orang lain demi kepuasan hati kita. Jadi, i bas ngergai teman enda, isingetken man banta makana, ise pe temanta e, ntah lebih muda dari kita, lebih tua dari kita, kita iajuk selaku Moria harus ngasup saling menghargai ntah pe ngergai temanta. Bagi uga ateta dirinta iergai kalak, bage kalah kita menghargai temanta. Jadi jenda lit telu diskusinta me bage. Oge ulihi Ulangen 24 ayat 7, engkai maka undang-undang enda isahken man bangsa Israel? Jadi, engkai maka i jenda ilarang kalak Israel nculik temanna bage pe njadiken temanna budak? Kai nge enda judulna, kai nge enda tujunna enda? Enda gelahna mpebelin biak si ergan. Jadi, ikeluarken sada undang-undang, ya, bahwasanya dilarang melakukan penculikan, dilarang njadiken temanna jadi budak, dilarang pe ndayaken kalak si deban jadi budak. Jadi, enda tujunna e me kap gelahna mbelin biak si ergan i tengah-tengah kalak Israel. Termasuk kita pe Moria-Moria kekelengen Tuhan jaman genduari enda, mbelin biak si ergan i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken, cuba perdiateken ku bas sekelewetta lit denga nge kasus trafficking enda terjadi, enda nen ku bas daerahta masing-masing, karena lain daerah kita mungkin lain kasus-kasus terjadi. Si peteluken, tulisken ayat Pustaka Si Badia si ngajuk kita guna ngergai temanta manusia. Jadi, salah sadana banci sinen i bas kitab Matius 7 ayat 12, ya. I bas Matius 7 ayat 12, i jenda, isingetken man banta maka nina, "Bahanlah man kalak si deban bagi ngena atendu ibahanna man bandu." Jadi, apa yang kita sukai, lakukan dulu itu sama orang lain. Adi kita pe labo merhat isergang, ola kita nergangi kalak. Kita pe labo merhat igosipken, ola kita nggosipken kalak. Kita pe labo merhat ipandangi, ola kita mandangi kalak. Adi kita pe la merhat isepeleken, jangan menyepelekan orang lain. Tapi kalau kita ingin dihormati, hormati dulu orang lain. Kita ingin dihargai, hargai dulu orang lain. Kalau kita ingin diberi, belajarlah memberi kepada orang lain. Ola ngalo je terus, me bage. Tapi belajarlah kita memberi, karena ketika kita sering memberi kepada orang lain, orang lain juga akan belajar untuk memberi kepada kita. Maka lanai ateta ngalo nca rusur me bage. Jadi, i bas Matius 7 ayat 12 isingetken, "Bahanlah man kalak si deban bagi ngena atendu ibahanna man bandu." Enda me ertina undang-undang si isuratken Musa ras kai si enggo isuratken nabi-nabi. Jadi, kalau kita ingin selalu diperlakukan baik oleh orang lain, mulailah dari kita untuk memperlakukan kebaikan nandangi jelma si deban. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah bahan PA Morianta minggu enda isingetken man banta, nggeluhlah kita saling si ergan, ergailah temanta ise pe ia, la pe sada kiniteken kita, nggeluhlah kita si ergan, gelahna arah kita nggeluh si ergan e, jelma si deban banci nggejapken keleng ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Sabap engkai? Perban kita enda segambar ras Dibata, e makana uga biak-biak Dibata e mari dage enda siterapken i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.